Cuma nyumbang 10 miliar, eh, timbalang ayam. Kapalo ang nan ndak paguno tu ndak, ancak ang rupak takah tu ah. Buliah tongkeh tampuruang nan isi salamo puangin bom kantuik tu je ndak? Ha? Deh, karambia ampo, karambia compong, areh jatuah lo ka saluran irigasi, manyombek aia ka sawah ni tantu dang, ah, tu waang tu mah. Waang tu mah nan takah tu mental eh. Negara ko sadang diuji ndak? Ah, patuik lulus wak ujian ko jadi remedi di gara-gara ang lo ko mah. 10 miliar tu tantu dang tu. Ah, tu sumbangan dari ratusan urang dang tu mah. Ah, kecek ang samo mental urang tu jo ang tu. Ndak sado urang tu nan makan pitih negara bantuak ang ko doh. Lah paneh urang manyumbang, lah ikhlas urang manyumbang, ang timpalak ijo baru lai. Utak ang pakai, ayo, ang dah lo utak dia, ang kan dipakai di kapalo ang kini, ya. Dari Ruandi lo ang sindir-sindir bagai. Eh, lai tahu diang. Inyo tu jauah labiah populer pado ang. Kok ingin jadi anggota dewan tu, bisa jadi anggota dewan ang mah. Lagian itu bantuan dari negara tu ndak, ndak bisa dikecekan sebagai sumbangan negara kepada rakyat tu doh. Ah, tu pitih pajak kami baliak ka kami li tantu dang. Urang-urang bantuak ang ko lah kami mancaliak negara ko bantuak perusahaan asuransi dek kami lai. Kami mambayia pajak tu bantuak mambayia premi asuransi raso eh. Beko tibo cilako dek kami ndak, kami klaim baliak asuransi kami tu.